Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina rasulina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in al-mab'uts rahmatan lil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. InsyaAllah kita akan teruskan kita Surat Yunus dan saya ingin menambahkan penjelasan saya kaitan ayat yang kita pelajari minggu lepas, ini ayat yang ke-44, betul ya? Ayat 44. Ayat ini sangat penting untuk kita fahami lebih lanjut, lebih mendalam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yazlimun nasa syai'a walakinnan nasa anfusahum yazlimun. Sesungguhnya Allah, Dia tidak menzalimi akan manusia sedikit pun, tetapi manusia akan diri mereka lah mereka menzalimi atau menganiaya. Sudah banyak saya jelaskan kaitan ayat ini pada 2 siri sebelumnya, tapi hari ini saya ingin memberikan apakah contoh kezaliman yang dilakukan oleh manusia yang Al-Quran sebut. Sebab tentulah bila kezaliman itu Quran yang menyebutnya, ya pasti ia adalah kezaliman yang amat sangat besar, amat sangat besar. Jadi kita akan lihat mazahirul zulmi fil Quran. Mazahirul zulmi fil Quran. Contoh kezaliman-kezaliman yang disebutkan di dalam Al-Quran. Memang tidak semuanya Al-Quran sebutkan, tetapi seperti mana yang saya katakan tadi, bila Quran menyebut sesuatu perbuatan, sama ada ia larangan ataupun suruhan, pasti larangan atau surah itu sesuatu yang sangat serius, gitulah, yang sangat besar, yang sangat berat untuk diambil perhatian oleh kita. Sebab tidak mungkin Al-Quran bicara perkara-perkara yang remeh, perkara yang remeh. Berikut adalah beberapa jenis kezaliman yang Quran sebutkan yang dilakukan oleh manusia, yang pada siri lepas saya telah jelaskan. Bila Allah berfirman tetapi manusia menzalimi diri mereka sendiri, sebab hakikatnya bila A melakukan kezaliman, A bukan sekadar pelaku kezaliman, tapi A juga menjadi objek kezaliman tersebut. Ini kerana akibat buruk daripada kezaliman itu akan kembali kepada dirinya, akan kembali pada dirinya sendiri. So kerugiannya itu berganda-ganda.
Yang pertama, contoh kezaliman Al-Quran, yakni yang pasti, yang besar sekali, asyirku billah. Syirik pada Allah dengan pelbagai jenisnya. Sama ada syirik kecil, lebih-lebih lagi syirik besar. Ini jamaah sudah tahu semuanya apa syirik itu, jadi bukan tempatnya untuk saya jelaskan. Syirik dengan pelbagai bentuknya, berbagai jenisnya. Mulai yang paling besar sekali, yakni meyakini adanya Tuhan selain Allah yang berhak disembah, berhak dipuja, hinggalah syirik yang paling kecil, kata Nabi, yakni ar-riya. Ar-riya sama ada yang jali, yang nyata, yang terang, ataupun yang khafi. Sama ada dalam syirik uluhiyah, rububiyah, ataupun syirik dalam ibadah, dan lain sebagainya. Ini paling besar sekali, dan itu kezaliman. Pelakunya manusia, dan akibat buruknya pun menimpa kepada si pelaku tersebut. Seperti mana yang saya katakan minggu lepas, jika ada manusia menyekutukan Allah, maka perbuatan syirikkan manusia ini tidak sedikit pun menjejaskan kemuliaan Allah. Itulah. Kemuliaan Allah tidak terjejas sedikit pun. Bila tidak jejas, lalu kenapa syirik itu dosa? Ya, karena dia telah merampas apa yang menjadi hak Allah satu-satunya, yakni hak untuk disembah, namanya uluhiyah. Sifat-sifat yang hanya Allah saja berhak memilikinya, namanya rububiyah. Tiba-tiba orang dirampas sesuatu yang jadi milik Allah secara mutlak, diberikan pada yang lain, diberikan kepada selain Allah. Sebab itulah Allah menyatakan dalam surah Luqman, dalilnya satu di antaranya surah Luqman ayat 13. Allah Subhanahu wa taala berfirman, di situ ada keratan ayat yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Nasihat Luqman kepada putranya, la tusyrik billah, inna syirka la zulmun azim. Nah, syirik itu dah dari satu perbincangan, bahkan ulama dahulu hingga sekarang tak habis-habis membicarakannya. Sudah dituangkan dalam buku karya mereka yang berjilid-jilid, cerita tentang syirik sahaja. Nah, itu kena difahami betul. Itu yang pertama. Yang kedua, jenis kezaliman yang manusia lakukan menurut Al-Quran, yakni zulmun nafsi bil kufri wal isyani. Kezaliman seorang manusia kepada diri mereka sendiri dengan melakukan kekufuran ataupun maksiat. Ini jelas sekali. Dan inilah kezaliman yang pertama sekali sebenarnya dilakukan oleh manusia. Zalim atau di sini dengan melakukan perbuatan yang ditegah, maksiat. Ini jenis kezaliman pertama yang dilakukan oleh manusia, yakni oleh Adam alaihissalam. Allah taklif kepada Adam agar ia meninggalkan, menjauhkan diri. Allah melarang pada Adam untuk mendekatkan diri, melanggar larangan Allah, tapi Adam melanggarnya. So, melanggar larangan Allah atau meninggalkan perintah Allah, itu namanya isyan, maksiat. Dan itu kezaliman seseorang kepada diri sendiri. Tadi saya katakan, inilah kezaliman tertua yang pertama sekali dilakukan oleh
manusia. Banyak sekali contohnya Al-Quran seperti ini, dan satu di antara ayatnya Allah firman, termasuk ayat yang sedang kita pelajari ini, wa ma dhalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Termasuklah ayat yang sedang kita pelajari ini, surah Yunus ini. Termasuklah dalam surah Yunus ini, walakinan nasa anfusahum yazlimun. Sama. Manusia itu Allah kata dalam Al-Baqarah 57, kami tidak menzalimi mereka. Mereka tidak menzalimi kami, kata Allah. Ketika manusia meninggalkan perintahku atau melanggar laranganku, mereka tidak menzalimi aku. Ma zalamuna. Karena perbuatan jahat mereka ini tidak memberi kesan segipun pada kemuliaan aku, kata Allah. Walakin, tetapi, kanu anfusahum yazlimun. Adalah mereka itu akan diri-diri mereka sendiri mereka berlaku zalim. Yang ketiga, mazharu zumi al-Quran, yakni asyaddu an sabilillah. Ya, ini hanya yang saya kutip daripada Al-Quran, tidak ada yang lain. Jadi untuk memudahkan pemahaman, bila sebut zalim dalam Al-Quran, manusia zalim ini apa dia? Ya, rujuk ayat ni. Asyaddu an sabilillah. Itu yang ketiga. Asyaddu an sabilillah. Yakni menghalang. Saddun menghalang, saddun menutup. Ya. Jalan Allah. Maknanya menghalangi orang lain daripada mengikuti jalan Allah. Ada orang ingin melaksanakan surat Allah, tapi dihalang. Ada orang bersungguh-sungguh berazam untuk meninggalkan larangan Allah, tapi diancam, tapi diancam. Ada orang bersungguh-sungguh ingin patuh pada suruhan Allah, tapi dihalang-halangi, diugut. Nah, pengugutnya ini, penghalang inilah namanya asyaddu an sabilillah. Itu kezaliman yang sangat besar. Sebab itu, jika ada orang yang ingin melakukan kebaikan, siapapun orangnya, walaupun saya kata tempoh hari, yakni penjenayah nomor wahid sekalipun, ingin bertaubat, tidak ada sesiapa yang boleh menghalangnya. Siapa yang ingin belajar Al-Quran, tak ada siapa yang boleh mencegahnya. Siapa yang ingin, katalah, menyertai pengajian usrah di mana saja, tak ada siapa yang boleh ada hak untuk menghalangnya. Jangan sekali-kali kita melakukan tindakan menghalangi orang lain hendak berjalan di jalan Allah. Kalau saya boleh luaskan pengertian dia, jemaah sekalian, tempoh hari saya katakan begini. Amat besar kesalahan kita, amat besar pertanggungjawab kita kelak di hadapan Allah jika kita mengamalkan agama Islam. Dalam bahasa Arab dipanggil tadayyun. Bila cara beragama kita atau bila cara kita mengamalkan agama Islam tidak sebagaimana yang Islam suruh. Dengan sebab apa yang kita amalkan, Islam kita amalkan tidak sebagaimana Islam suruh, sehingga nampak hodoh lah. Ya, nampak hodoh lah. Tapi kita mengatasnamakan Islam. Dengan begitu, orang bukan Islam, katalah, menjadi tawar kepada Islam. Kena melihat perangai kita. Apalagi kita melakukan ini atas nama Islam. Orang yang asalnya ingin mendekatkan diri pada Islam, akhirnya terhalang. Mungkin menjadi berfikir 2-3 kali. Saya fikir Islam ni cantik, rupa-rupanya. Akhirnya tak jadi mendekati Islam, apalagi memeluk agama Islam. Sebab tadayun kita, cara kita mengakuan Islam, salah. Tanpa kita sedari, bila itu yang berlaku, maknanya kita telah memberikan mesej yang salah terhadap non-Muslim. Ini termasuk yang ketiga ini. Kita bertojak sepenuhnya di hadapan Allah.
Sebab itu tempoh hari saya katakan, ya, saya pernah mengutip apa yang dikatakan oleh almarhum Ahmad Didat. Kan beliau pernah mengatakan, ana Muslim. Ya, aku adalah seorang Muslim. Agama aku Muslim. Wal Islamu dinun kamil. Islam itu agama yang sempurna. Tapi lastu musliman kamilan. Tapi aku seorang Muslim yang tidak sempurna. Sebab itu, jika kamu melihat diriku tidak sempurna, jangan cela Islam. Cela diriku. Itu luar biasa itu, pertanggungjawaban seperti itu. Saya seorang Muslim. Saya bukan Muslim yang sempurna. Agama saya ini Islam yang sempurna. Sebab itu, bila kamu melihat kesalahan pada diriku, kamu jangan hina Islam, jangan salahkan Islam, tapi cela diri aku, salahkan diri aku. Sebab yang salah diriku, yang salah pengamalan aku. Islam tidak salah. Dan rupanya ucapan ini diikuti oleh orang yang faham betul. Contohnya Presiden Turki mengikutinya. Itu berani sungguh itu Presiden Turki sekarang. Apa namanya itu? Erdogan. Recep Tayyip Erdogan. Rashid namanya itu jadi Recep Tayyip Erdogan. Kan dia pernah mengatakan, ya, saya tidak akan menamakan parti Islam saya dengan Islam, dengan nama Islam. Karena saya takut jika parti saya nanti salah, orang akan fikir Islam itu tak betul. Dia parti Islam, tapi dia tidak mau menamakan sebagai parti Islam. Sebab risikonya luar biasa. Katakanlah dia sudah menyebutkan satu parti Islam yang dan ternyata nanti parti yang dikembangkannya ini tidak sebagaimana yang Islam kehendaki. Tidak mustahil orang akhirnya mengutuk Islam. Itu yang bagi saya luar biasa itu keazaman yang seperti itu. Sebab itu kita tidak boleh melakukan tindakan yang kita sandarkan pula pada Islam yang ternyata bukan itu yang Islam suruh. Yang dengannya orang bukan Islam menjauh atau mengutuk Islam. Nak menyalahkan mereka 100% memang tidak boleh. Kenapa? Karena mereka menilai Islam cantik atau tidak, pasti akan melihat perangai orang Islam. Walaupun itu penilaian yang tidak adil. Jika nak tahu Islam itu cantik tak cantik, ya kajilah Al-Quran. Sumbernya lah. Cari kesalahan dalam Al-Quran. Cari mana yang tak betul dengan Al-Quran. Sepatutnya begitulah mereka. Mungkin mereka kata, ya saya memang ingin tahu Islam itu apa melalui kitab kamu. Masalahnya kamu tak benarkan, kami pegang. Wah, kacau lagi. Kami memang nak belajar. Ya belajarlah kalau itu. Nah, ni. Kena wudu dulu. Wudu. Kawan itu pun, macam mana wudu? Wudu tu begini. Okey. Sekarang sudah boleh saya membaca Al-Quran, mengkaji Al-Quran. Okey, sekarang boleh. Baru nak kejap. Wudu kamu tadi tidak sah. Sebab kamu belum Muslim. Jadi kamu kena Muslim dahulu baru wudu. Macam mana aku nak Muslim dahulu? Aku nak tahu kitab kamu betul, kitab betul. Apalagi dalam agama kamu ni hanya ada satu pintu. Yang ni pintu masuk, tak ada pintu keluar. Betul kan? Dalam Islam kan hanya ada pintu masuk, tak ada pintu keluar. Mana bila dia masuk, tak boleh. Macam mana aku nak masuk satu tempat, sedangkan tidak ada pintu keluar, sedangkan saya belum tahu tempat itu elok ke tak elok. Jadi banyak sih. Jangan sekali-kali melakukan tindakan atau apa sajalah peraturan yang menghalang orang ingin mendekati Islam, orang ingin melaksanakan perintah Allah, orang ingin berhijrah kalau dalam masa sekarang. Mudahkan, permudah. Karena kita khawatir kita telah melakukan kezaliman yang disebut oleh Al-Quran. As-saddu an sabilillah. Lihat surah Al-Baqarah ayat 114. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man azlamu
mimman mana'a masajidallah ayyudhkara fi hasmuh wa sa'a fi kharabiha. Allah bertanya, tetapi maksudnya memberitahu. Bertanya bukan nak tahu, tapi nak beritahu. Maka siapakah yang lebih zalim? Tengok. Siapa yang lebih zalim? Maknanya inilah yang paling zalim. Itulah. Siapakah yang paling zalim? Lebih zalim daripada orang yang menghalang, mana'a, masajidallah, akan rumah-rumah Allah, masjid Allah. Ayyudhkara fiha, untuk disebutkan fiha, dalam rumah-rumah Allah, masjid Allah itu ismuhu, namanya. Orang yang paling zalim, yakni orang yang menghalang orang lain untuk memakmurkan masjid. Tapi jika sekarang dalam 3 bulan orang tak pergi Jumaat tu, janganlah masuk ayat ini. Jangan kemudian bertekak nanti. Ini Al-Baqarah 114. Kenapa saya tak solat tidak dibenarkan? Itu adalah alasan-alasan yang syar'i juga, namanya dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Ya. Menolak mafsadah, menolak kerusakan, menghindari kerusakan, itu hendaklah didahulukan, hendaklah diberikan prioriti daripada mendapatkan manfaat. Memang pergi masjid itu manfaat, tapi bila pergi katalah timbul mafsadah, maka hendaklah didahulukan mafsadahnya. Ini katalah tak ada alasan, tak ada apa, tiba-tiba orang nak pergi masjid tak benar, orang nak belajar tak bagi, orang nak hijrah dihalang-halang, orang nak, wah itu sangat besar. Ada suami mungkin ya mula-mula dahulu masa kahwin faham, tingkat kefahaman terhadap Islam tu masih samalah suami isteri masa mula-mula kahwin. Bila tingkat kefahamannya itu levelnya sama, senang sebab menilai masalah sama. Apa macam tu, itu biru, oh biru, itu putih, kan masih sama. Si puannya ini sudah rajin belajar. Tak, ini saya cerita orang lain, bukan cerita. Jadi si istrinya rajin belajar, makanya kefahaman agamanya bertambah lah. Kat sini. Si suaminya masih kat sini. Coba. Pasti nanti melihat masalah pasti sudah sama. Pasti sudah sama. Istrinya melihatnya, ini tak boleh ni. Ini kena begini ni. Kata suaminya, boleh. You dengar cakap I lah. I ni imam. Tak boleh. Ini ada dalilnya. Awak ni sikit-sikit dalil. Derhaka tak masuk surga kan? Tak boleh ni bang. Waktu ni tengok. Allah dah sebut ni. Al-Ahzab ada, An-Nur ada. Macam inilah pakaian muslimah. Di mana sahaja, apalagi nanti nak jumpa orang lain. Tidak, saya tak mahu awak pakai ini, karena kita akan jumpa dengan kita akan jumpa dari ahli perniagaan daripada 5 benua. Awak pula pakai macam orang nak pergi takziah, mana boleh. Pakai yang ini juga. Ya, si isteri akhirnya bingung lah. Macam mana ni? Nak pakai ini katanya macam orang nak pergi takziah. Akhirnya suruh pakai yang agogo. Salah tu kan, sebab salah tu. Zalim tu suami tu. Jangan diikuti. Mengikutinya adalah dosa, tidak mengikuti adalah berpahala. Adakah tidak termasuk derhaka? Sama sekali tidak. Ketaatan kepada Allah bersifat mutlak, ketaatan kepada Nabi sifat mutlak, ketaatan kepada selain Allah dan selain Nabi sifatnya nisbi, bersyarat. Jika perintah dan arahan itu tidak bercanggah dengan apa kata Rasulnya, wajib dia taati. Jika bercanggah, abaikan. Jangan, saya tak nak, saya kena ikut suami sebab ini apa? Surga isteri itu di bawah tapak suami. Ya ke? Ya kalau tu hari-hari suruh pijak aje lah. Hari-hari suami suruh pijak, dia cepat masuk surga. Ya,
Akhirnya sebab salah. Jadi jangan itu. Nih, berat sekali ini. Menghalang orang lain hendak mengikuti jalan yang benar. Apa saja. Jadi kalau dalam bahasa sekarang, bila ada orang nak hijrah, sebesar manapun dosa orang sebelumnya, penjenayah kata, okeylah, penagih. Bekas penagih dah keluar pun daripada pusat pemulihan umpamanya. Ya, kalau dah dulu mencuri, dah sudah taubat dari bebas, dah balik ke masyarakat. Ya, masyarakat kena terima kalau dibantu. Nak pergi masjid, ya dicakap, alhamdulillah, akhirnya kita sudah berjumpa semua, 5 tahun kita jumpa lah. Ya, harap-haraplah awak boleh istiqamah. Bukan malah dipandang dengan sinikal semuanya. Nampaknya si hamba Allah ni dah mulai ni. Saya mana yang ada kasut baru tu tolong sorok ya. Kawan tu akhirnya macam mana aku ni nak hijrah, aku nak solat, aku nak jamaah. Tapi kenapa semua orang curiga? Biasa kasut letak luar, kenapa semua bawa plastik di bawah? Jadi, maknanya kita kalau si penagih tadi yang ingin bija, kemudian sehari dua tak jadi pergi masjid, jahat lagi kerana masyarakat tidak, kita telah melakukan ini. Dan itu zalim hukumnya. Tak kira yang menghalang melakukan itu pakai jin atau pakai jubah. Zalim. Hati-hati, ini banyak sekali ini. Ada orang berniaga ingin jujur. Kawannya, bila awak berniaga, jujur macam ini, hingga kiamat tak akan untung. Zaman sekarang lurus bedul sangat, orang pijak. Jadi awak mestilah sedikit mesti kong-kalingkong jugalah. Tak boleh. Kawan nak jujur, kita menghalangnya. Jangan ya, sama ada peringkat yang besar maupun yang kecil. Yang kelima, al-kadhib 'ala Allah. Yang keempat ya. Keempat, kitmanus syahadah. Kitmanus syahadah. Menyembunyikan kesaksian. Menyembunyikan kesaksian. Dia tahu kebenaran dan kebenaran itu diperlukan oleh orang ramai. Tetapi ia tidak mau menceritakan, tidak mau mengucapkannya, tidak mau memberitahukannya. Okey, dalam ayat ini, yakni dalam surah Al-Baqarah 140, jemaah sekalian, orang-orang Yahudi, contohnya, orang-orang Nasrani itu tahu bahwasanya akan ada nabi terakhir yang Allah utuskan membebaskan manusia, penerus para nabi sebelumnya. Bahkan mereka sudah lebih mengenali nabi terakhir Nabi Muhammad SAW jauh sebelum orang Islam mengenalinya. Cirinya sudah dikenal pasti, orangnya macam mana, ajaran macam mana. Karena setiap nabi dah diambil mitsaqnya oleh Allah untuk menyampaikan kepada pengikutnya bahawa nanti bila telah datang nabi ini, mereka mesti mempercayainya, mesti mempercayainya. Dan setelah datang kepada mereka nabi yang diutuskan Muhammad, mereka tolak. Mereka sembunyikan syahadah itu. Kesaksian bahawa mereka akan mengakui, mereka akan mempercayai nabi yang terakhir, mereka tidak akan. Mereka disuka menyembunyikan kebenaran. Ini konteks ayatnya. Tapi ayat ini bersifat umum. Ya, Allah berfirman, "Wa man azlamu mimman katama syahadatan indahu minallah." Siapakah orang yang paling zalim, yang lebih zalim daripada orang yang menyembunyikan kesaksian di sini daripada Allah? Subhanallah. Ini orang boleh menyembunyikan kesaksian. Kita tahu kebenaran. Dan kebenaran itu diperlukan oleh orang ramai untuk mereka ketahui. Contoh, tunjuk sebagai saksi untuk menyampaikan kisah yang sebenar-benarnya di mahkamah. Dan
Karena tujuan mahkamah dia untuk mencari keadilan dan menegakkan keadilan. Keadilan tidak dapat tertegak kecuali si saksi tadi yang tahu kisah sebenarnya itu menceritakan sebenar-benarnya. Tiba-tiba si saksi yang tahu kebenaran tidak mau mencerita yang sebenarnya. Sama ada tak nak atau cerita yang lain. Ini orang yang paling zalim. Kita tahu kebenaran, masyarakat perlukan kejelasan, tapi kita senyap. Dengan senyapnya kita tak mau menyampaikan kebenaran, akhirnya masyarakat sesat. Kita zalim. Kita zalim. Jadi, bila orang di masyarakat kita tak tahu, yang tahu hukum hakam kita, maka kita wajib menyampaikannya. Sebab kita enggan menyampaikannya, dengan sebab kita menyembunyikannya, masyarakat akan terus sesat. Itu termasuk kitmanus syahadah. Yang kelima, al-kadhib 'ala Allah wa takdzib bi ayatihi. Al-kadhibu 'ala Allah wa takdzib bi ayatihi. Kezaliman dalam Al-Quran disebutkan yakni al-kadhib, berdusta. Berdusta atas Allah, wa takdzib bi ayatihi, dan mendustakan ayat-ayatnya. Berbohong atas nama Allah dan mendustakan ayat-ayatnya. Saya tidak mengulangi, kerana ini pernah saya sampaikan ketika kita belajar dahulu tentang dosa-dosa besar, saya pernah sampaikan, ataupun talbisul iblis, saya pernah sampaikan, ini panjang lebar. Jadi berdusta atas nama Allah, penjelasan di sana. Ayatnya yakni surah Al-An'am ayat 21. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban aw kadzdzaba bi ayatihi innahu la yuflihuz zalimun. Wa man azlamu, dan siapakah yang lebih zalim, mimman, daripada orang yang iftara, dia telah mengada-adakan, alallahi, atas Allah, kadziban, kebohongan. Allah tak kata begitu, tapi dia kata begitu. Dia kata, Allah kata, wahai Allah tak kata. Atau Allah kata lain, dia kata selain apa yang Allah kata. Bohong. Itu orang paling zalim. Itu banyak sekali dalam surah Al-An'am disebutkan. Contohnya orang kafir Makkah suka mengharamkan ikut selera hati mereka. Ada unta tertentu mereka haramkan. Bila ada seekor unta sedang bunting, mereka sudah menetapkan hukumnya. Bila unta yang bunting nanti melahirkan anaknya, dan anak unta yang dilahirkan itu hidup, maka dagingnya halal bagi kaum lelaki sahaja. Perempuan tak boleh makan. Dan jika unta bunting tadi melahirkan anaknya dan anaknya mati, maka dagingnya halal dimakan oleh laki boleh, perempuan boleh. Bangkai halal, kata mereka. Allah kata haram, mereka kata halal. Alasannya apa? Alasan mereka, jika binatang yang mati kerana kita sembelih, kita yang menyebabkan kematiannya, kerana kita yang menyembelih, itu pun Allah halalkan. Takkan binatang yang Allah sendiri yang mematikan jadi haram pula? Logik juga ya. Kambing kita yang mati karena kita yang menyembelih, itu pun halal. Walau kita, tangan kita. Kambing itu mati, Allah sendiri yang matikan. Macam mana boleh haram pula? Jadi inilah mereka kebohongan. Yang paling besar sekali menuduh Allah punya anak. Itu dah memang inilah. Yahudi menuduh Allah punya anak, Yahudi menuduh Allah ni bakhil. Yahudi menuduh Allah ini fakir. Dan sebagainya. Jadi apa saja
ucapan kita ya, berlawanan dengan apa yang Allah katakan. Tuh. Wa man azlamu mimman iftara 'alaihi kadziban au kadzdzaba bi ayati, atau mendustakan ayat-ayatnya. Orang yang paling zalim dalam yang kelima ini, yakni ayat 21 surah Al-An'am, orang yang paling zalim yakni orang yang mereka-reka kebohongan atas Allah, atau orang yang banyak mendustakan ayat-ayat Allah. Innahu la yuflihuz zalimun. Innahu la yuflihuz zalimun. Itu boleh lihat dari surah Al-An'am itu banyak ya contoh-contoh kezaliman yang dilakukan oleh orang kafir Quraisy. Termasuk kezaliman ayat yang kelima apa al-kadzib ala Allah ini, yakni menciptakan syariat yang tidak diizin oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu zalim tu. Orang merasa dirinya berhak untuk menciptakan syariat, hukum hakam yang tidak disyariatkan oleh Allah dan Rasulnya. Sedangkan Allah tak pernah memberi izin kepada siapa pun daripada hambanya untuk mensyariatkan agama. Karena agama itu milik Allah. Haqqut tasyri' atau at-tasyri' haqqun lillahi wahdah dalam bahasa Arabnya. At-tasyri'u haqqun lillahi wahdah. Mensyariatkan hukum hakam, agama, itu adalah hak Allah semata. Sebab itu, al-halalu ma'ahalallah fi kitabih, wal haramu ma'harramallah fi kitabih. Benda yang halal, yakni apa yang Allah halalkan, dan benda yang haram, yakni apa yang Allah haramkan. Bukan ikut kita. Tidak salah memang kita tak mau makan satu benda itu karena kita tak suka, tak selera, atau mungkin tidak sesuai dengan kesihatan kita, tapi jangan mengharamkannya hanya karena kita tak suka. Gitulah. Orang kafir Quraisy dahulu kata bab niaga. Mereka menyamakan innamal bai'u mithlur riba. Jual beli itu macam riba, riba itu macam jual beli. Sama ya, sama-sama nak untung. Jual beli pun nak untung, riba pun nak untung. Jadi apa bezanya? Jika jual beli itu boleh, kenapa riba tak boleh? Dia sudah menghalalkan riba, sedangkan Allah mengharamkannya. Jadi mereka mengharam sesuatu ikut selera mereka. Jangan mengharamkan benda yang Allah halalkan, dan jangan mengharamkan benda yang Allah halal. Jangan mengharam apa yang Allah halal, dan jangan menghalal apa yang Allah haram. Ini termasuk al-kadzib alallah. Boleh kita tak makan walaupun benda itu halal, tapi jangan kita mengharamkannya, gitulah. Kenapa tak makan? Ya tak suka, gitulah. Kalau mengharam, Nabi kan pernah terlanjur mengharamkan bukan kenapa hanya nak mengambil hati istri baginda. Ketika Nabi mengharamkan madu, kemudian Allah tegur kan. Jadi jangan mengharamkan itu. Baik, kemudian yang keenam termasuk az-zulmu dalam Quran, contohnya ini iddi'a'un nubuwwah. Iddi'a'un nubuwwah. Iddi'a'un nubuwwah. Mengaku nabi. Senang bahasa Melayu-nya. Mengaku dirinya nabi. Rupanya dari zaman dahulu hingga sekarang ada ya. Di Malaysia ada. Siapa yang terakhir? Kahar ya. Abdul Kahar yang terakhir. Di Indonesia pun banyak. Bahkan mengaku Maryam, ibu Nabi Isa, dan anaknya itu Isa. Macam-macam lah di ulama ini. Daripada zaman Nabi pun sudah ada. Pada Nabi pun sudah ada. Ini dosa yang sangat besar, kezaliman yang besar. Dalilnya, lihat firman Allah SWT dalam surah Al-An'am ayat 93. Direkodkan rujukannya ya. Dia rujukannya kena direkodkan.
marjaknya, ayatnya biar jelas. Al-An'am 93. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi syai'. Wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah. Ila akhir ayat. Waman, dan siapakah azlamu yang lebih zalim? Lagi-lagi semuanya yang ni daripada yang ketiga tadi, 3, 4, 5, 6 ni. Allah bertanya tapi maksudnya memberitahu siapakah yang lebih zalim. Maknanya Allah beritahu orang yang paling zalim ialah orang yang, siapa lebih zalim daripada mimman, daripada orang yang iftara, mengada-adakan, mereka-reka ala Allah atas Allah kadiban, kebuat, atau qala, dia berkata, uhiya ilayya, telah diwahyukan pada aku dapat wahyu, walam yuha ilai syai', walhal dia tidak diberi wahyu sedikit pun. Dia mendakwa dapat wahyu, walhal tak dapat wahyu apapun. Waman, dan orang yang qala, orang yang kalau zalim juga, orang yang berkata, mendakwa, sa'unzilu mithla ma anzalallah, aku akan turunkan sebagaimana apa yang Allah turunkan. Apa yang kamu baca tu, ini Al-Quran, tak apa, esok aku akan buat macam yang kamu baca. Aku boleh memberitahu kamu ayat seperti mana ayat yang kamu baca. Ini namanya mendakwa, iddi'a'un nubuwah. Ini bahaya jemaah sekalian. Sebab itulah mimpi apapun tidak boleh jadikan hujah. Apalagi mimpi orang sekarang. Kata ada orang alim, dianggap alim lah begitulah, atau dianggap alim oleh masyarakat, dan punya pengaruh yang besar. Kemudian dia cerita umpamanya di majlisnya, wahai jemaahku sekalian, ini ada berita yang baik untuk kamu sekalian. Baru saja malam tadi, malam Jumaat, saya bermimpi. Dalam mimpi itu, Jibril diutus oleh Allah untuk jumpa saya dan menyampaikan ayat ini. Siapa yang baca ini sekian kali akan terselamat daripada siksa kubur. Siapa yang baca wirid ini sekian kali dapat kitab dengan tangan kanan. Siapa yang amalkan surah ini malam sekian nanti akan terlepas daripada neraka, masuk surga. Jadi mulai esok jamaah sekalian, mari kita amalkan. Sebab ini malam tadi Jibril jumpa saya. Atau malam tadi saya mimpi jumpa Nabi Muhammad SAW. Saya dipanggil oleh Nabi, lalu Nabi bagi tahu, wahai kamu, tolong sampaikan pada pengikutmu, baca wirid ini dan istiqomah, dawam. Nanti kamu akan selamat daripada mati su'ul khotimah. Lalu menceritakan wirid-wirid yang dihasil pada mimpi konon daripada Nabi. Ini bohong. Jika, coba fikir ya, kalau orang mimpi dan mendakwa dapat wahyu ke daripada Jibril ke daripada Nabi Muhammad SAW, kemudian diamalkan bila maka akan dapat bla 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 bla. Tanpa dia sedari,
Maknanya menuduh Nabi Muhammad dahulu berbohong. Khianat. Kenapa khianat? Ya, kerana ketika Nabi wafat, rupanya belum habis risalah yang disampaikan. Masih ada ini. Sudah terlanjur mati, rupanya masih ada yang belum disampaikan. Akhirnya disampaikan pada siapa ini? Nah, Abu Bakar tak sempat. Baru selepas 1400 tahun, Nabi sedar. Ada rupanya 3 ayat yang belum aku sampaikan. Lalu disampaikan kepada orang sekarang. Itu menuduh Nabi berkhianat. Atau mungkin mendakwa dapat wahyu daripada Allah oleh Jibril dalam mimpinya umpamanya. Ini menuduh lagi bohong pada Allah. Karena begitu Nabi diwafatkan oleh Allah SWT, sudah tidak ada lagi wahyu yang Allah nak sampaikan kepada siapa pun melalui Jibril. Apa kita fikir ketika Nabi wafat rupanya masih ada 2 ayat di Sidratul Muntaha yang sepatutnya Allah berikan pada Nabi Muhammad, tapi Nabi sudah terlanjur dimatikan. Nak bagi siapa ni agak ini? Nak cari orang Arab tak ada yang layak. Nak cari orang lala cari jumpa orang Ulu Yam, akhirnya jumpa. Karena Tok Guru di sana. Ini kezaliman yang paling besar sekali ini. Mendakwa dapat. Mungkin orang boleh mimpi jumpa Nabi SAW, memang ada hadisnya. Dan siapa yang bermimpi menjumpa aku, maknanya itulah aku, karena sita dia belum menyeberui aku. Itu memang jelas, tapi ulama berbeza tentang pemahamannya. Pertama, jika yang mimpi jumpa Nabi dan Nabi memberi ajaran selain yang telah diadakan ini, itu maknanya bukan Nabi. Bahkan ada yang kata ini saya tertarik ulasan hadis itu. Betul, orang yang mimpi jumpa Nabi itu memang itulah Nabi Muhammad yang sebenarnya. Karena Nabi kata, setan tidak dapat tak mampu nak menyerupai diriku. Jadi apa yang kamu lihat itulah aku. Nabi kata begitu ketika Nabi masih hidup. Lalu ada pensarah hadis yang lebih kritikal, lebih hati-hati. Ya betul, dan kita percaya, tapi orang yang mimpi jumpa Nabi itu dan yang dilihat mimpi itu Nabi betul, yakni orang ini mesti pernah jumpa Nabi semasa hidupnya. Kalau tak pernah jumpa Nabi semasa hidupnya, macam mana kenal itu Nabi? Katalah jamaah yang kita tak pernah jumpa Nabi, lalu mimpi jumpa Nabi. Macam mana kita tahu itu Rasulullah? Ya, kerana sebab dia memperkenalkan dirinya ini ana Rasulullah. Bersaksilah ente ana Rasulullah. Kalaulah Nabi Muhammad yang dia jumpa dalam mimpi itu berkata-kata, ulama itu bukan Rasulullah. Jadi saya tertarik dengan pendapat yang itu. Ya betul, tapi syaratnya orang itu pernah jumpa Nabi semasa hidup. Katalah jamaah pernah jumpa Nabi Adam. Kalau punya mimpi jumpa Nabi Adam, akan Adam ke atau siapa tu? Tak. Gambar tak ada, apa tak ada. Mimpi katalah jumpalah semuanya Joseph Broz Tito. Kenal dia? Tak kenal. Presiden Yugoslavia dahulu lah itu. Sebelum era dunia kedua itu kan ada itu. Terkenal itu. Joseph Broz Tito, Jamal Abdel Nasir, dengan Jawaharlal Nehru, Soekarno, siapa yang satu? Ada 5 tu. Yang buat satu ni, sehingga Barat pun takut sama itu. Oh, betul tak ada ya. Saya tahu itu, waktu saya sudah tingkatan 5 masa itu. Ya, tahun 40. Kita tak pernah jumpa orang ini. Bila tu mimpi, macam mana kita kenal? Saya tertarik dengan pensara masyarakat tentang itu. Walaupun tak dinafikan, ada yang pendapat hadis itu maksudnya siapa saja, termasuk orang sekarang, walaupun tak pernah jumpa Nabi masa hidup, kemudian nanti mimpi jumpa Nabi, itulah Nabi yang
Sebenarnya karena Nabi bersabda dalam hadis sahih, syaitan tidak boleh menyerupai diriku. Ya wallahu alam lah. Tapi yang disepakati, jangan Nabi yang dijumpai dalam mimpi itu memberikan ajaran baru. Nah, itu pasti bukan Nabi. So, kalau ajaran baru maknanya syariat Islam kena ada tokoh tambah lah. Al-yauma akmaltu lakum dinakum, terbatal. Situ orang mendakwa dirinya Nabi, mendapat wahyu ke apa, ke ajaran, itu adalah zalim. Ya, itu adalah zalim. Ini darinya. Tapi ada saya tak tahu sekarang siapa. Masih ada kah Nabi palsu, Nabi muda? Dah tak ada ya. Karena ada tertangkap. Jangan hanya mendakwa diri Nabi zaman sekarang. Yang mendakwa diri Tuhan pun tertangkap, tak boleh lepas. Itu lagi pelik. Lagi pelik. Yang ketujuh, termasuk kezaliman yang Quran sebutkan, bahaya sekali. Al-ifta'u bi ghairi ilmin. Al-ifta'u bi ghairi ilmin. Li'idlalin nas. Berfatwa tanpa ilmu. Wah, ini bahaya sungguh lah ini. Berfatwa tanpa, memberi fatwa tanpa ilmu. Al-ifta' itu berfatwa lah, memberi fatwa tanpa ilmu pengetahuan. Dalam masalah agama, jika kita ditanya seseorang dan kita tidak tahu jawapannya, katakan saya tidak tahu. Itu senang, itu paling selamat. Dan kita tidak boleh malu hanya karena mungkin kita sudah dipanggil asyaikh. Tidak. Itu adabnya. Baik, saya nak tanya. Di antara sekian malaikat yang Allah ciptakan, siapa yang ketua malaikat? Imam Jibril kan? Jibril itu paling, Masya Allah ya mas sekalian, paling mulia lah. Makamnya paling tinggi, paling dekat dengan Allah. Itu pun ketika Allah tanya pada para malaikat, dia juga pertanyaan. Dia akan pertanyaan. Dan mereka tak tahu, mereka tidak malu mengakui yang dia tak tahu. Semua malaikat ni orang makhluk-makhluk yang hebat. Tapi ketika Allah tanya kepada mereka, ambiuni bi asma'i haula. Hai malaikat, beritahu aku pada ni asma' pula ini. In kuntum ta'lamun. In kuntum kalau kamu tahulah, tolong beritahu. Apa jawab malaikat? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Allah, Maha suci Engkau ya Allah, kami ni tak ada ilmu sikit pun melainkan ilmu yang Engkau ajarkan pada kami. Jadi kalau Engkau tanya mana pada kami tak tahulah. Malaikat tak malu mengakui tak tahu. Kan memang tak tahu. Dari sekian manusia, yang paling mulia di sisi Allah jadi Nabi Muhammad SAW. Tidak ada yang lebih mulia, tidak ada yang lebih kenal kepada Allah melainkan Nabi Muhammad. Ketika Jibril tanya pada Nabi, ya Muhammad, mata sa'ah, Muhammad, bila berlakunya kiamat? Apa jawapan Nabi? Tu dalam hadis Jibril itulah, ketika Jibril datang jumpa menjelma jadi manusia, datang ke Madinah, tanya pada Nabi, tanya tentang Islam, tanya iman, tanya ihsan, lalu tanya mata sa'ah, Muhammad, bila kiamat tu berlaku? Jawapan Nabi, mal mas'ul bi'a'lama minas sa'il. Yang ditanya tidak lebih tahu daripada yang bertanya. Maknanya yang ditanya dengan bertanya sama-sama tak tahu. Nabi tak malu. So, itu dalam masalah agama ya mas sekalian, ya, masalah syariat Allah, bila ada pertanyaan pada kita dan kita betul memang tak tahu, jawablah saya tak tahu. Sebab kalau kita memaksakan diri kita, ya mas, memaksakan diri untuk menjawab bahawa tak tahu, ya kesannya pasti luar biasa lah. Kesannya yakni menyesatkan manusia. Di samping mungkin orang itu tidak percaya dengan jawaban kita karena jawaban kita mengarang-arang agak-agak lah. Mungkin dia tidak percaya, tapi kita telah melakukan satu dosa yang besar. Namanya az-zulmu. Al-ifta' bi ghairi ilmin. Ya. Lihat firman Allah dalam Al-An'am 144.
114 ke 144? 144 le. 144. Itu salah silap pennya tu. Sebenarnya pen yang biru tapi hitam jadi silap. 144. Contohnya, faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban. Sama dengan sebelumnya, liyudillan nasa bighairi ilmin. Innallaha la yahdil qaumaz zalimin. Allahu akbar. Subhanallah. Siapakah yang lebih zalim daripada orang yang mengada-adakan mereka-reka kebohongan atas nama Allah? Liyudillan nas bighairi ilmin. Karena ia hendak menyesatkan manusia tanpa ilmu. Innallaha la yahdil qaumal zalimin. Sesungguhnya Allah tidak memberi petunjuk kaum yang zalim. Sebab itu Nabi telah memberi peringatan. Innallaha la yanzul ilma biqabdil ulama. Sesungguhnya Allah SWT tidak akan mencabut ilmu dengan dimatikannya ulama. Inzi'an. Dengan begitu saja. Sesungguhnya Allah tidak akan menarik ilmu dengan begitu saja. Sekali ambil, tidak. Tapi Allahu yanzul ilma, ya Allah Subhanahu wa taala mencabut ilmu biqabdil ulama, dengan dimatikannya ulama. Bila orang yang alim sudah meninggal, akhirnya apa? Akhirnya mereka melantik orang-orang yang jahil. Dallu wa dallu. Sesat dan menyesatkan. Bila sudah tidak ada orang yang faham agama, sedangkan masyarakat masih ingin tahu tentang agama, tanya itu, tanya ini, tanya hukum itu, tanya, tapi yang mampu menjawab tidak ada. Ya, akhirnya bila ada pertanyaan, jawapan yang ditanya lain, jawaban lain, sesat dan menyesatkan. Dan itu bahaya sekali. Ada satu athar, ya, saya lebih menggunakan itu athar jadi ucapan salafus saleh, karena ada yang mengatakan itu hadis Nabi tapi tidak kuat. Bahwasanya pada zaman Nabi ini, jamaah sekalian, pada zaman Nabi itu kathirun fuqaha'uhu, ramai orang yang faham agama. Itu pada zaman Nabi. Pada zaman Nabi, pada zaman sahabat ni, istilahnya masa di mana ulama'nya ramai sungguh. Orang faham agama ramai sungguh. Qalilun khutaba'u, sikit yang cakap agama. Karena ramai faham, jadi nak cakap dengan siapa? Pada zaman Nabi tak ada usrah. Kan? Abu Bakar buat usrah sendiri, Umar ada kelas sendiri. Mana ada? Bilal ada kelas ini, tapi tak dapat sambutan. Qalilun sa'iluhu, sikit yang bertanya, tapi kathirun mu'tuhu, ramai yang boleh jawab. Itu pada zaman Nabi. Ramai yang faham, sikit yang bercakap. Ramai yang boleh jawab, sikit yang bertanya. Kenapa sikit yang bertanya? Karena kebanyakannya faham. Dan yang sikit yang tak faham itu pun, bila bertanya, ramai yang boleh beri jawapan betul. Al-amalu fihi khairu minal ilmi. Beramal pada masa seperti itu lebih baik daripada mencari ilmu. Beramal pada masa seperti itu lebih baik daripada mencari ilmu. Kenapa? Ramai yang faham, jadi bila amal pasti betul. Kalau ada orang buat salah pun, ramai yang boleh membetulkannya. Ini zaman yang hebat. Nanti akan datang satu masa di mana pada masa itu qalilun fuqaha'uhu, sikit yang faham agama, sedikit yang faham agama, tetapi kathirun khutaba'uhu, ramai yang cakap agama. Macam mana coba?
Sikit yang faham betul sikit. Tapi yang cakap, Banyak. ayo, syagam. Tahu lah. Kathirun sa'iluhu, ramai yang bertanya. Karena banyak yang tak tahu, mesti banyak yang tanyalah. Malangnya qalilun mutuhu, sikit yang boleh memberi jawapan dengan betul. Kalau kita hidup pada zaman seperti itu, sikit yang faham, ramai yang boleh cakap, sikit yang boleh memberi jawapan, ramai yang boleh bertanya. Wal ilmu fihi khairun min amal. Mencari ilmu pada masa seperti itu lebih baik daripada beramal. Agak-agak kita berada pada zaman yang pertama atau yang kedua? Entahlah. Apalah, ini muhasabah diri sendiri sajalah. Apalagi akhir zaman ni pelik sikit ya mas sekalian. Nilai kebenaran satu pendapat kata dalam agama ini kadang-kadang bukan semata-mata kerana pendapatnya itu benar atau tidak, tapi bergantung pada siapa yang menyampaikan. Itu bahayanya akhir zaman. Jadi bukan yang disampaikan itu yang dinilai, tapi siapa yang menyampaikan. Saya beri satu contoh lah, kecil lah. Katalah hari ini orang itu orang biasa saja, karena tidak ada jawatan, ya biasa. Orang biasa. Ya mungkin hanya ketua cawangan. Bila ketua cawangan lalu cerita agama, agak orang dengar tak? Dia hanya ketua cawangan. Tak ada orang dengar kan? Hanya ketua cawangan apa? Tapi karena nasibnya baik, Allah lantik dia, jadi mungkin jadi menteri besar. Menteri besar ke apa? Kemudian bercakap agama. Saya yakin nanti cakapnya karena sudah menjadi besar, mungkin lebih banyak didengar daripada cakap Pak Imam. Atau mungkin cakap mufti. Apalagi jika tuan muftinya mungkin lambat cakap. Menteri besar dah cakap, dah mesti betul. Nah, sekarang diikuti pasal sedang ada kuasa. Nanti kalau esok lusa sudah jatuh, tak jadi menteri besar lagi, orang tak akan dengar cakap agamanya. Itu bahaya sungguh. Ya, mungkin yang bahayanya bukan yang cakapnya semata. Yang dengar tu kenapalah? Untuk menilai satu kebenaran itu, dilihat siapa yang cakap. Kan? Orang Arab kata, ada orang kata ini ucapan Ali bin Abi Thalib. Undur makila wala tandur man qala. Lihat, perhatikan oleh kamu apa yang dikata dan jangan lihat siapa yang. Tapi kan susah kan mencari panduan seperti itu kan susah. Bila yang dikatakan itu benar, menepati apa kata Allah dan Rasulnya, terima. Siapapun yang memberitahu. Imam yang beritahu itu katalah budak-budak ke, orang yang tak ada jawatan ke, status sosialnya rendah ke, tak pernah belajar ke mana-mana, tapi yang dicakap itu betul. Ya terima je lah. Jangan melihat siapa yang kata. Jadi itu ada ada panduan tu untuk melakukan kebenaran. Sebab kalau tidak, ini bahayanya. Hanya kerana mungkin yang menyampaikan itu orang yang ada pengaruh, walaupun ternyatalah pendapatnya itu tanpa ilmu, lalu diikuti oleh orang ramai. InsyaAllah yang menyampaikan itu zalim, dan yang menerimanya karena ia ternyata salah, orang yang disesatkan. Jadi sesat dan menyesatkan. Ingat. Jadi selanya, ya yang ini saya tidak tahu lah, tak pastilah. Ini akhirnya kalau melibatkan akidah dan hukum hakamnya mas sekalian ya. Tapi kalau kita dah tahu ya sampaikan. Jangan sampai, bukan makna kita langsung tak boleh jawab. Tanya agak-agak ya, ini zuhur tu 4 rakaat ke 3 rakaat? Entah, saya pun tak pasti. 3 ke 4. Nah, itu nampak teruk sangat lah. Ada orang datang, ada tetamu, orang ke rumah. Kita tanya tuan rumah, ini dah masuk waktu ni, sana sembahyang. Okey, sila sembahyang. Kiblat mana ya?
Entah, saya pun tak tahu mana kiblat. Sebab apa? Sebab saya tak berani jawab sebab masalah agama. Takut silap nanti zalim pula. Ya, kalau orang tanya nak solat, tanya mana kiblat, jawablah. Kalau dah tak tahu, mana tak pernah solat. Tapi bila masalah hukum hakam, tak pasti. Ya elok dia. Berkaitan dengan ini jamaah sekalian, jadi kita kena hati-hati gunakan makhluk yang satu ini. Sebab makhluk yang satu ini kadang-kadang kita dapat apa dan dapat baguslah. Siapa yang mengamalkan ini dapat ini. Terus power. Wah, tak betul tak tidak sini bagus ni, bagus amalan ni masuk surga ni. Kenapa orang tak tahu? Wah, rupanya senang nak masuk surga. Senang rupanya nak lepas siksa kubur. Tak apa-apa yang ajarkan. Kena hati-hati. Yang menyebarkan hati-hati, yang menerima pun hati-hati. Sekali ditanya pula kita menyatakan, apa salah awak itu sampaikan? Tak ada, saya anto aja, saya pun dapat dari kawan. Kalau dia betul-betul lah, kalau salah lah. Mana boleh? Pastikan, pastikan dalam penyebaran maklumat mulai khasnya yang berkaitan dengan agama, khasnya berkaitan dengan hukum hakam. Biasanya jemaah sekalian dalam perkara yang ini lebih banyak biasanya yang kaitan dengan fadailul a'mal. Itu sangat bermaharajalela. Fadailul a'mal itu berkaitan dengan keutamaan beramal biasanya. Siapa yang amal ke ini akan dapat ini, baca ini. Itu biasanya sangat bermaharajalela. So memang kebanyakan hadis-hadis yang karangan hadis palsu ini kaitan dengan fadailul amal. Sangat banyak sungguh. Sangat banyak. Iaitu kena hati-hatilah. Ya. Amalkan saja yang Allah fardukan, jelas kefarduannya, jelas sunatnya, itu pun tak habis. Itu pun tak habis, kenapa? Cari yang bukan-bukan. Kata cari yang mudah. Siapa yang percaya ini, malam ini, nanti akan menjadi tentera Imam Mahdi. Apalah cerita. Yang ke-8, nisyanud dzunub. Termasuk kezaliman yang nisyanud dzunub. Melupakan dosa. Nisyanud dzunub itu melupakan dosa. Nisyanul ma'asi, melupakan maksiat. Dia melakukan dosa, pernah melakukan dosa dan maksiat, tapi berusaha untuk melupakannya. Jemaah sekalian, dalam agama kita ni, bila kita melakukan kebaikan, tolong usahakan untuk kita lupakan. Tapi jika kita melakukan kesalahan, tolong sentiasa diingat. Gitu. Tapi kalau kebaikan, lupakan. Ada pesanan orang katanya, jagalah kebaikanmu dengan melupakannya. Kejahatan tidak boleh kita, apalagi dosa pada Allah, mana boleh kita lupakan. Hendaklah sentiasa kita ingati, setiap kali kita ingat, kemudian istighfar. Istighfar, walaupun sudah 5 tahun. Artinya, selagi Allah belum ambil kita, belum panggil kita, hendaklah kita sentiasa mengingati dosa kita. Sehingga, taubat kita berpanjangan. Jangan kita melupakan dosa. Kalau kita segera melupakan dosa, taubat kita akan berhenti. Pasti itu. Apalagi kita belum tahu sama ada taubat kita dah diterima ataupun belum. Jangan kita tetapkan deadline. Ya Allah, benar ya Allah, ampun dia berdosa, tapi dah 5 tahun dah takkan kau tak ampunkan, dah 5 tahun dah. Ingat sudahlah. Dari mana kita tahu? Ini bukan masalah waktu, bila lama diampunkan, kalau sekejap belum, tak. Allah mengampunkan dosa hambanya, menerima taubat hanya bukan karena faktor masa lama diampun. Kalau sekejap belum, tak. Dosa orang yang membunuh 100 nyawa, Allah ampunkan hanya dalam beberapa jam istilahnya, beberapa hari. Taubat beberapa hari diampun. Ya. Jadi bukan faktor masa, faktor keikhlasan yang ada dalam diri seorang itu. So, melupakan dosa itu termasuk kezaliman. Lihat firman Allah, surah Al-Kahfi ayat 57. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man azlamu mimman dzukira bi ayati rabbih fa'arada 'anha. Siapakah orang yang lebih zalim daripada orang yang diperingatkan dengan ayat-ayat Allah, fa'arada 'anha,
lalu dia memalingkan diri daripadanya. Diingatkan dengan qala Allah Ta'ala, tak nak dengar. Diingatkan dengan qala Rasulullah SAW, dia berpaling. Ini satu, orang yang zalim. Kemudian yang kedua, wa nasiya ma qaddamat yadah. Itulah underline. Wa nasiya ma qaddamat yadah, dan dia melupakan apa-apa yang telah dilakukan oleh tangannya. Dosa-dosa yang telah dilakukan, ia lupakan. Tak indah, tak kisah. Jangan lupa Nabi beritahu kita, orang mukmin melihat dosanya seperti mana gunung Uhud. Orang mukmin melihat dosa yang telah dilakukan seperti mana melihat gunung Uhud yang bila-bila masa boleh menghempapnya. Sebab itu orang mukmin tak pernah tenang ketika ingat dosanya. Sementara orang munafik melihat, memandang dosanya macam seekor lalat hinggap di batang hidungnya. Lalu tepis. Dah hilang. Artinya orang munafik, ciri munafik itu suka meremeh-remehkan dosa. Sementara orang mukmin sentiasa melihat dosanya itu besar, walaupun kecil. Imam Ghazali pernah kata, apabila kamu melihat besar akan dosamu, maka Allah melihatnya kecil. Tapi bila kamu melihat kecil akan dosamu, Allah melihatnya besar. Apa tu maksudnya dia? Itu terjemahan Melayunya. Bila kita memandang kecil akan dosa kita, Allah memandangnya besar. Tapi bila kita memandang besar, menganggap besar dosa itu, Allah akan memandangnya kecil. Orang memandang dosanya itu besar, pasti tidak senang duduk. Tak lena. Sentiasa istighfar, menangis setiap solat. Ampun. Ya, dia pergi Allah, ya sudah aku ampunkan. Ya. Pengampunan Allah akan datang. Tapi orang yang menganggap kecil, mana meremeh-remehkan dosa, Allah tak akan ampunkan. Sehingga nanti di akhirat dapat dosa. Dapat balasan siksa. Tengok ayatnya. Cukup jelas. Orang yang zalim, orang yang diperingatkan oleh Allah, lalu berpaling dan melupakan kesalahan yang dilakukannya. Maksudnya, billah. Inna ja'ana ala kulli mu'akinnah ayafqahu wa fi adanihi waqra. Kami jadikan dalam hati mereka penutup, sehingga mereka tidak dapat memahaminya. Dan juga di telinga mereka ada sumbatan. Baik. Jadi dosa jangan diremehkan. Sebab dengan meremehkannya, lama-lama kita mudah melupakannya. Yang berikutnya, aklur riba, yang ke-9. Makan riba, itu sudah jelaslah. Sebenarnya setiap satu ini ada bicara sedikit panjang lebar ya. Ini satu ini sebenarnya tajuk nih. Kalau kita bicara tentang tafsir maudhu'i, setiap satu ini jadi tafsir maudhu'i. Tafsir maudhu'i babnya apa? Syirik pada Allah. Tafsir apa? Ini tafsir maudhu'i. Tapi saya hanya sebutkan bab-babnya sajalah. Saya tidak mungkin kan menyampaikan dia, wah sampai raya depan tak habis kalau satu. Ya kalau satu dijadikan tafsir maudhu'i, kan bersiri. Namanya sampai raya depan tak. Dah sampai habis MCO, sampai MCO balik balik tak kan. Makan riba. Ambil riba. Ini jelas sekali dalam surah Al-Baqarah 279. Al-Baqarah 279. Ini jelas nih ya. Tak perlu dipanjang lebarkan. Allah SWT berfirman dalam ayat itu, penghujung ayat 279 Al-Baqarah, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Dan jika kamu bertaubat, maka bagi kamu modal kamu. Artinya, kamu selama ini mengamalkan riba. Bila kamu bertaubat, tinggalkan riba, kamu masih boleh mengambil, mendapatkan modal. Ra'sul mal itu kapital. Kan zaman dahulu memberi pinjaman, kan? Pinjaman apa, ke lembu, ke apa namanya, unta, ke duit, ke, kan? Tak boleh ambil ribanya. Kalau pinjamkan lembu, katalah umur 1 tahun, ya nanti 1 tahun lah. Mereka tidak. Umur lembu apa ni 1 tahun. Nanti pulangnya 1 tahun setengah. Kalau tak mampu bayar balik masa yang ditetapkan, kena pulang apa? Bayar balik umur unta yang 2 tahun. So makin beranak pinak lah. Allah kata tidak boleh. Riba haram. Sumber haram jangan ambil. Aku larang kamu ambil, tapi kamu masih boleh mengambil modal kamu. Apa yang kamu pinjamkan itu kamu boleh ambil.
Gitu. Sebab la tuzlimun wa la tuzlamun. Dengan begitu kamu tidak melakukan kezaliman dan kamu tidak dianiaya. Kalau kamu mengamalkan riba, kamu menzalimi orang lain, kan? Dan kamu dapat semula masih aku izinkan mendapatkan semula modal kamu, maka kamu tidak dianiaya. So ini satu tajuk sendiri. Itu tiada tafsir maudhu'i ya. Riba itu macam mana prosesnya. Adakah Allah mengharamkannya serta rupanya tidak. Ada tadarruj, ada peringkat-peringkat. Yang ke-10 aklu amwalil yatama dzulman. Makan harta anak yatim secara zalim. Mengambil upah, mengurus harta anak yatim, kemudian mengambil upah sepatutnya, itu harus. Itu harus. Tapi memanfaatkan, menggunakan harta yatim dengan menipu, itu haram walaupun sedikit. Dengan tipu daya. Contoh anak yatim ini, umurnya berapa yatim ini? Oh, sudah 15 tahun bawahnya. Nampaknya budak ini cerdik nih, cerdas nih. Ini mana tahun depan kena dah pandai mengurus sendiri ni harta ini. 1 tahun depan dah. Harta pula banyak. Selama ni saya mengurusnya. Dapat ini income sekian-sekian. Mulai tahun depan kena serahkan sebab budak ini dah pandai. Sementara masih ada 6 bulan. Pulun lah. Nak ini apa kata kita melancong round 5 benua. Bagus pakcik. Okey, round. So, sementara ini kan ini namanya bidaran kalau dalam Al-Quran. Jadi ngajak budak itu, ngajak melancong, ngajak shopping itu dan sebagainya. Itu makan harta anak yatim dengan zalim namanya. Sebab jadi kena jelas dia punya kira-kira dia kena jelas lah. Jangan sampai ada yang tak betul. Bila yang mengurus harta itu orang kaya, seeloknya tak payah mengambil upah. Jika yang mengurus harta itu orang miskin, dia boleh mengambil upah dengan cara yang ma'ruf. Menipu harta yatim adalah dosa besar. Makan harta anak yatim. Yani An-Nisa 15 darinya. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa yaslawna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang makan harta anak yatim dengan zalim, hanya saja mereka itu makan api dalam perut mereka. Makan harta anak yatim itu berarti makan api dalam perut. Di akhirat masuk neraka sa'ir. Tuh, Nisa 15. Dan yang terakhir, al-i'rad an ayatillah. Berpaling daripada ayat Allah. Ya. 15 pasal zina. Apa dia? Nisa 15 lain. Ya. Innal ladzina ya'kuluna amwal yatama zulman. Kalau begitu salah bannya. Okey, kejap. Zulman 10. Oh, satunya Arab, kosongnya Melayu, patut deh. 10. An-Nisa 10. Sepatutnya 1 titik gitu kan? Sepatutnya. Betul lah, di sini saya tulis 1 kosong pakai rumi. Itu apa pula 1? Oh, itu 5 patut. Dan yang terakhir, berpaling dari ayat Allah. Al-i'rad an ayatillah. Berpaling daripada ayat Allah. Tadi sudah di dalam surah Kahfi tadi sudah ada ya. Tapi ada ayat khas, yakni surah Al-An'am 157. Al-An'am 157. Ada ayat khas 157. Di situ Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Faman azlamu mimman kadzdzaba biayatillah wa sadafa anha. Sanajzil ladzina yasdifuna an ayatina su'al adzab bima kanu yasdifun. Siapakah orang yang lebih zalim daripada orang yang banyak mendustakan ayat Allah dan paling daripadanya? Kami akan beri balasan pada orang yang melalaikan diri daripada ayat-ayat kami dengan seburuk-buruk siksa.
Nah, sebab mereka bukan diri. Ini yang ke-11 yang terakhir. Jadi sampai lagi sekali, sebetulnya ini namanya tafsir maudhu'i. Setiap satu ini tafsir maudhu'i. Jadi panjang lah kalau ceritakan. Kalau okey, tafsir maudhu'i babnya. Jadi tafsir berikan tajuk, itu maksud saya. Induknya cerita tentang zalim pamannya. Itu induknya. Maudhu'nya apa? Oh, maudhu'nya yakni jenis kezaliman, katakanlah kitmanus syahadah. Tidak tafsir maudhu'i. Tapi karena yang sampaikan ayat surah An-Nur ini saya ringkaskan saja. Jadi tafsir maudhu'nya cari yang lain lah. Kalau tidak itu tadi, hampir raya depan tak habis untuk satu ayat. Ya, ini sebagai bekalan untuk jamaah untuk mengkaji lebih lanjut sebagai modal. Jadi ayat-ayat tadi tolong diikutkan. Itu contoh yang Quran sebut yang Allah berfirman, manusia itu menzalimi diri mereka sendiri. Apakah contoh kezaliman negara manusia? Inilah yang Quran sebutkan. Mungkin yang paling banyak waliyadzubillah inilah nomor 2, nomor 3, nomor 4. Nomor 4 ini termasuk itulah jamaah sekalian, kalau ini termasuk itulah orang jual barang tidak jujur dengan barangnya. Dah tahu kereta itu dah 5 kali aksiden. Semua dapat tukar lah, skru pun tukar. Boleh ni je murah ni, cik, tengok ni. Tengok karton ni. Accident free ni. Tengok ni, murah ni, cik. Cat memang tukar lagi baru cat. Kawan itu pun, ayalah, okey saya boleh. Wah, kalau diberitahu, cik, ini sudah 5 kali accident. Yang ini pun tukar, ini pun. Ya manalah mau beli. Kalau beli pun pasti murah. Itu dah kitmanus syahadah. Anda tidak bercakap jujur. Kita sendiri yang menyaksikan karena kita yang mengalami. Kenapa tidak diarahkan? Ini tak boleh. Ini dosa, itu zalim itu. Itu zalim. Jadi bila sebut menunjukkan persaksian, jangan hanya terbayang ini hanya di bilik mahkamah. Bukan. Itu saya kata ini tafsir maudhu'i yang sangat luas umumnya ya. Ya, saya fikir itu saja sebagai mukadimah. Ini secara umum ya. Ini saya menyampaikan secara umum. Mudah-mudahan ia menjadi bahan jemaah untuk mengkaji lebih dalam, insya-Allah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.